Joto no phai kaham tre ha bo aini YouTube channel wo. Tini yo khe chung snunglai nai chini Aadhaar number mtui bank bai khe link ong ye tong. Abo no tini yo chung bo video wo cover khe nai. Nrao joto raisamo se paithaoh ya hanjora nrao nai tong di. Hing khe jodi se nrao sini mchu khe nrao ni Aadhaar number mtui mobile number link ong ye tong, abo no nrao si mchumung khe bo sahka wo nai di, ang baihkhouh ri tong ha, aro thanng ye pho nrao naimai nai. Hing khe tini yo khe tini chung snunglai nai ba nailai nai, nrao pho bo video nai ye pho no nrao khe mai nai. Tini yo khe chung nainaima, snungnaima mthaima khe chini Aadhaar tong le khe, abo Aadhaar mtui bank bai khe tini yo mai sanai active ong ye tong. Abo no jodi se active ongmo khe brekhe ong nai, akhe jodi se active ong ya khongmo khe abo no brekhe khe nai, ang no joto no sai khnari nai. Hing khe phai di, taoh le chung laptop ni screen wo thanng na, khe nrao joto no palma sai ou, raisamo se paithaoh ya hanjora nrao joto nailai di. Khe nrao jodi se nrao ni Aadhaar card se nrao ni mtui bank bai khe nrao active ong ye tong sini mchu khe bo video no raisamo se paithaoh ya hanjora nrao nai di. Hing di taoh le chung laptop ni screen wo chung thanng ye chung nailai gana. Hing khe taoh le chung laptop ni screen wo phai ha, nrao joto nuh ye tongmo dei, ro wo chung lai thanngnaima dei khe type khe nai. Tini yo khe chung nailai nai, tei pho sa ye thanngmo dei. Chini Aadhaar card mtui bank bai khe link ong ye tong, abo no se tini yo chung nai nai. Link ong ye tong khe le brekhe baihkhouhphi, khe link ong ya khong khe brekhe ong ye tong, abo no nrao no phnuh nai. Hing khe phai di, chung ro bo search wo tini chung search khe nai, search khe naima zaga wo, bo sahka thaoh wo nai di, ro ang search khe nai, miya khe chung naimo dei khe, SSUP soi ye, abo pai khe portal soi nai, PORTAL portal ri nai, ong khe abo pai khe enter ri nai. Hing khe nrao bo dei khe nrao ni laptop bai pho no nrao easily khe nrao khe mai nai, je laptop tongnai, hing khe laptop ni khui ye pho no nrao mobile bai pho no khe mai nai. Easily khe nang desktop size ma khe nai arpho. Hing khe nai di, ro wo bo SSUP Uday My Aadhaar hing ye tong ou, ro wo click ri nai. Joto chung khalau ye chung jrom sing ye chung nailai na, hing khe phai di, bodei khe phai ha. Hing khe ro scroll down khe nai, tola wo thanng nai na khe chung. Tola thanngpai khe, taoh khe mtui yo chung nainai hing khe abo khe ro keha option tong ou, ro nai di, tola wo ang tuibi nai ha, bo tong nai di, bank sending status, bodei khe tong se. Ro wo chung skang thanng nai, hing khe ro wo chung thanng nai hing khe poila wo khe chini nangthaohmo ma le tma nangphi hing khe, no joto si ye tong di, nini Aadhaar bai nini mobile link tong nang nai je khe pho. Abo kroi ongmung khe nung khe mai ya ong nai, nai di re login with OTP, OTP bai khe se chung hah nai. Poila wo khe enter Aadhaar number, ro wo Aadhaar number chung ri nai, abo pai khe bo captcha ri nai, hing khe phai di chung abo no chung rilai gana. Hing khe takhu rao, tini yo no abo je nini Aadhaar number ripai khe, hing khe abo yakgu wo nini captcha ripai khe nini mobile bai Aadhaar link tong khe bodei khe phai nai. Tola wo hing khe bo khe nini Aadhaar je tongmo ma wo nini hah ye thanngmai nai na tola wo. Bodei khe, hing khe bo khe nai di, bo khe aini se nrao photo nuh ya na, bo nrao ni je Aadhaar wo tongmo photo phai thanng nai, bo khe nini je Aadhaar, nini OTP bai hahmo ong ha na, ro se samung tang nai. Ro wo khe tini chung nailai nai, ani Aadhaar mtui bank bai khe tini link ong ye tong, ro se srai khe chung nuh nai. Hing khe taoh wo khe chung nai nai, bank sending status, ro wo chung thanng nai. Ro khe nai di, ro khe nai di, srai khe chung nuhmai ha. Ang ro screenshot pho no phnuh nai, ro khe nai di, aini Aadhaar number, bodei khe tong ou, last wo khe 3149 ma. Hing khe bank name khe bo India Post Payment Bank, bo bai khe se aini active ong ye tong ou na, link ongmo ha na khe. Last update date khe bsa wo bo link ong ye thanng khe 28, 28 tarik, February 2019 wo se bo link ong ou na khe. Bodei khe nrao pho naimai ou, easily nrao ni mobile bai khe nrao khe ye. Hing khe takhu rao, nrao taoh wo nuh khna ang nrao no phnuhmo, nrao ni bank bai hing khe Aadhaar mtui bank bai khe link ong ye tong, nrao joto nuh khna hingma chung ou. Bodei khe nrao sikhouhmai ou, easily kláima khe nrao sikhouhmai ou. Hing khe nrao bodei khe pho no taoh wo ang nrao no phnuh ye thanngmo step by step nrao khe di, tre keha mobile la ye pho nini mobile bai Aadhaar link tong ni nang nai, OTP phai nang nai, OTP phaipai khe abo dei khe nrao captcha rao kma rao bah ripai khe nini keha Aadhaar ni ro wo ang video ni side wo ang screen ri ye tongmo nuh khna nang bodei khe se phai ou. Are mi nrao joto bchinang khna hingma chung brekhe ye chini Aadhaar bai chini bank link ongma mtui taoh le exact khe chung simai ou, hing khe brouh bangma khe chung mai ou, mtui bai khe link ong ye tong ha aini bank si ya hing ye tongmai ou na. Arphuh ro chung srai khe ang nang no phnuh ye ri ha, aini khe India Post Payment bai khe link ong ou, hing khe nini le kma bai link ong ye tong na bo video ni comment section no nrao joto sa di. Hing khe tre waiha joto no palma saimo, uaingsouh nrao joto bo video no nrao nai ye nrao bchimaimo, snungnaima rao thaiha suhmai khe nrao joto comment, like, subscribe nrao joto khe di, khe share pho no khe di, khe je jon nai ye tongnai rao le comment pho siri di nrao, nrao ni khaukchuimo rao kma rao tong khe. Hing khe bodei khe no buskang wo bo tre video chung mai sao nai no joto no ma siri ou. Khakchang ha nang roi samo chi paithaoh ya jora no man bo ye.